Bayangin, kamu masuk lab, nyalain alat militer, dan coklat batangan di kantongmu tiba-tiba meleleh. Tahun 1945. Percy Spencer, insinyur radar di Raytheon, lagi uji coba magnetron, komponen vital teknologi perang. Tapi saat alat itu menyala, perutnya malah panas. Ia buka kantongnya, permen coklat meleleh total. Bukan karena suhu ruangan, tapi karena radiasi mikro. Percy langsung bereksperimen, jagung kering jadi popcorn. Telur meledak. Dia sadar, radiasi mikro bisa memasak makanan dari dalam. Dan dari sana, lahirlah microwave. Senjata perang jadi alat dapur. Karena satu kesalahan kecil, nggak sengaja bawa cemilan ke lab.